Є тут так сказано. Ура, Турки? А? І на тих, що ти сірка, ти мене Тәдбірлеріміз де бар маңға. Шулардан бір түсіріп берер, оны төртеуін үйір айнасын. Әне көрдің. Айнасын сені. Бикапа мұнаға қараң, ой қамес. О, мен сіз телевидение ға чықартыр ұлаттырман, әмдалы. Келді, қоман апа, қоман апа. Анағымнан түсіріп дәрді. Е, қызарым, түсті мені қызарым. Қайапам, түсі, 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 Әй, бекі кеттірі қазамның яңына. Ұзақта, ұзақта ал енді, ұзақта, ұзақта. Қара бар. Мұна, мұна, бекті, бекті. Құрман, түшірін оладан, түшір. Ал, бақар. Мұна, үш қатын. Әй, мұна, қана. Ақшаннан деген, сәрі үшін үш қармейді. Ақшаннан деген, Маскың алақы бетін яқсап көрсеттейін. Ал, етіңе. Рахмет. Әрі, өттәңізді ясына. Құлайсыз. Интернетте үрсіз. Махнур. Геворапке, геворапке, геворапке. Менім бұлдай. Қана, қана. Келеджек бұлсан. Бачка, сам он. Шпа. Хасаята. Бәлек. Менә аны ире. Хазалым, хазалым бачка. Мен бер. Менә, менә, менә. Мен бер аны учакка бер агай. Кайта итәр Петя. Асаке. Асаке кале мен. Алын ит. Удак калыңсыз. Ах, Худай. Асакан я паяты. Чикнем бер. Һәм мен сөйләмә шундай байрамларга йөкләрдем. Башы исән бауырып китеп, ойнап күлеп бермәк әмәңізгә нәсип иткән Құдайым. Шундай байрамлардан көбіні көргесіне. Балларыңыздың басына сау саламат. Мына балларыңыздан бақытты қызлар болғай Құдайым. Елге нәпті еді. Ойнап күлеп сұлтан балалар кешілмәс болар әмін де гарыңыз болғай. Құдай бәрі. Құдай бәрі. Құдай бәрі.